Naimbag nga oras yung amin pabagayam. Hit ita, at to'y may sapay apakasalitan ang maitampok dito'y programa tayo. Kastalati Vlog! Apay na dito lang tinapasada ang Ben. Katan niya nga rod nga basit ita ti pasahiraw. Imposible Bakasyon mo't ita ti eskwela. Isu aman mano ti aglugan. Te ko namkit day, in babaem. Ay, yapo, mangrugi ka manan. Talaga mo't, amok ngamin nga da babaem. Sumardeng ka man, Susan? Ano? Maditikas ta kanayon mo ngay bagbaga kanyak. Day tala silos mo ti agado. Pagnumat ngamin. No kayat mo, si kalangan ti agtrabaho. Tasak ti agyan dito'y balay. Itikas ta, sardengan na ko na pagat-atapan. Anya? Wanya, si kanti banggad, tasak langan ti agtagi balay. Anya nga iti trabaho. Katagsapul ka Jack, imbaga sumardang kan ngagmaneho. Basta ti kayat ko, saan ka ngagbababae? Ay, salbag ka mat a babae. No, Jack lang makapagtapal, marabis kan. Anya? Makita mo ita? Kasta pa yan ti sasawam kanyak? Ta siguro, mas kayat mo ti babaem. Ay, panawan ka man langan, salbag ka. Awan pa'y ganas ang makisasaritakan ka. Nanay Kyang, nakitam ka di alimabas dito istormo nilakay ko? Wan, apay aya. Sa dino tinagturungan na? Dita abagatan. Ay kasta, o sige, inako na na. Agpaabagatan mat ni Susan. Surutan na nga ta nilakay na. Ay, nalabe, agat atap manen iti asawa na. Isu asurutin na iti nalimag. Dayjay gayam nga anita ti babae ni Ben. Sayot ka, babae. Adala nga ruden asawam nga maglalaki ka pailaang. Ita, ammo kon no asino ti pagluklukwan ni Ben. Makita da! Sige, Ben. Inna ko na. Sige, Anita. Swerte ti asawam kan ka. Ngamin, napintas ka lang aro din. Nasayaat ka pa Ha? O sige, mapan kan. Tainakmatan iti turungat. Sige. Wen pare, no kayat mo, sumurot kalangan kanyak iti trabaho. Naimbagi jay, tauray kaskasano, adda masweldo. Ay, wen man kit di pare? Kat kasano nga iti man manihum ajep. Isubli ko niti akin kukuha Adakan ka day ta pare. Sabagay, ije factory nga yan ko. Dakkal ti masweldom. Basta lakid di naanos kan nagagat ka. Wen pare, agaplayak iti pagtrabtrabahwam. Barang maawat Simangpat ka pa lang, babaero! Ha? Oops! Anyamatan! Apay aya! Anyaman ang tibasur ko! Nakita kayo iti babae mga agsarsarita iti dalan! Nagmayat ti panagsarsarita yo! Naragsak kayo ng agsarsarita! Anya? Sayot dayjay nga anita! Iso ti babaem! Dayjay ang karangganjang! Anya? Ay na, Susan na ya! Awan kit di atibayin mo! Nagkunakan ka, babaik ni Anita! Di ka naglibak! Sumartang kan! Agim imon ka manan iti angin! Pumanaw ako dito balay! Agdan na kayo ni ti babaem! Makauma ka mat! Sige, eksate lang! Kakaiso na nga itatayo lang manin nga kakadwa. Uwin nga rod, kasanumat ngamin, dahil yung kumpari tayo ani Ben, manumot ang makidanggay kada tayo nga uminom. Ay, agbarte kak man kid di. Meta. Itaman pa pare. Kaslakayan mo pa yan ti agbartag. Huwan pare. Tapno inton sumangpet ako ni Jibalay mi. Maturog akon. Jakon mangagpay ti ungat ni bakit ko. Anya? Agim-imon iti angin ni bakit ko. Kanayon na deta ti pagapapaan mi. Kastala ti biyag, pare Ben. Sana may kat kada tayo dayta. Takastala ti biyag. Dumteng lata ti sana pagkinawatan dagiti agasawa. Ni bakit ko? Kanayon pare. Makauma. Inton kuan. Ipay-pay suklakit nga ruti atap na kanyak.
Nay, madi pare. Madi, di mo aramidan ti kasta. Ay, ang amangan mo't ngamin upod nung adda babae. Wanyag pa isa, pare. Kasta la ti biyag. Mayat tupay tag babae. Oy, bidot mo't dayta. Di ta kayo nagbidot. Madi ti ag babae. Malas dayta ti biyag. Agragragsak kang agpaiso dito irabaw ti daga. Ngem dosain na kan tumot ni Apo Diyos. Kastaya. Wen, isualiklikan nyo ti ag babae. Tamadi dayta. Nabartag ka si Mangpat? Uy, buisit ka talaga! Awan pa nasaya at ngaramid mo! Babaero ka lang arudan, agbartag ka pa eh! Sumardul ka man! Makaumat ang iwat mo! Pagnamat ah! Langit din! Isa ka na anak, iti ka nagtamang anak man. Ingkag pa isagana ka ni Anita, babaem! Di ka nga di palagsaldang ha? Anyang agsardang? Sikat agsardang! Ta sikat imadi ti aramid na! Manang Susan, imayak dito'y balayo, takayat ka kasalit na. Taan niya ti ibagam? Awan ti asawak ditoy! Napan nagtrabaho! Manang, sumardeng kan iti panagimimon mo. Gapot ang awan ti relasyon mi iti asawam. Talaga? Naglaing kang hagatap. Ngam ibagakken ka Manang Susan. Pulos ajak isukat ti asawak. Ngamin, nasaya at nga asawa. Ay ayatan nak, kan ipatpatagnak, dungdungwan nak unay. Ha? Iso nga awan ti rason tapno gulibak. Kan kayat ko lang nga ibagakan ka tinakuna ti asawam. Nganya? Ako na nga apalan na kano ti asawak. Ngamin, napintasak lang arudan, nasaya atak pa yung asawa. Anya? Apay akas jay tinakuna ti asawam kanyak Manang Susan. Jakam mo kada kayo adwa? Talaga gayam asaan ka makaawat. Kaasimat nga rod ti asawam no kasta. Takaskan ka asaan makauawat tinapili na. Anya? Tapno agbalin ka abalangat ti asawa, Manang Susan. Agbalin ka kumaana saya at nga asawa. Ah, Dayta pa nagim-imon mo, saan anasaya at dayta. Nang runa pa'y, tamangiramraman ka iti sabali at tao. anya? Iramraman nakpay. Dayta ugalim ti baliwam. Siguro, no saya atem ti ugalim, kan agbalin ka anasaya at iti pamilyam, kan iti asawam, naragsak kayo. Ngamin, kasta kami ijay pagtaengan mi. Siyak, aramidak ti amin nakabaelak, tapno nasaya atak iti asawak. Pagserbiak iti husto. Kan adda pa nagtalagkukan kwa na, iso nga ipanakkelnak ti asawak. Anya? Iso asika, tapno agbalin ka abalangat ti asawam, agbalin ka anaimbag nga ina iti pagtaengan nyo. Agbalin ka anasaya at nga asawa. Ulitak Manang Susan, awan relasyon mi iti asawam. Iso adinak ko mairamraman apagim imunan. Madingamin ti aramid mo, Susan. Agasam matday ta, talimod pa'y asursurotam ti asawam, tapno laang si imam iti ipagarup mo a babae na. Ha? Saan alimod ka na kami akarubam ti ugalim iti asawam, Susan? Ay na, agbaliw ka kuman. Tamaday ti man nangimon a tao. Dikit di aramidam, orno sumday tabagim. Tapno ad-adda pa ya pumintas ka. Agdalos ka iji balayaw. Tapno inton sumangpet nila kay mga agtrabaho. Nadalos ti balayo asang putan na. Digusam mo, dagiti anak yaw. Iti kasta, nadalos da. Saan kat akas diyan nakadungdung rit da. Ha? Agdigus ka iti inaldaw. Ken sagay sayam tabuok mo. Iti kasta,
Kanayon ang maayayo ti asawam ken ka. Kang runaan na. Pagsirbiyam ti asawam asipupusaw. No adadi mo kayat kan kuana. Ibagam iti nasayaan. Saan kat nga ibong mo amin agamit siyaw? Kwa? Isu nga ita, Susan. Padasem man abaliwan ti wagas mo. Iti kasta, maliklikan ti apayaw nga agasawa. Nana? Nasing pa ti asawam. Taamom anya. Idi baby ni Ben. Siya kon tinangaw-awir ken kuana. Gaputa agpada ideng ada trabaho tinaganak na. Nabantaya ti panagdakkel na. Gaputa agkaabay laeng ti balay may kadagiti dadakkel na. Iso anak kita kadimakkel ni Ben. Insuraw dagiti dadakkel na iti nasayaan asursuraw. Nana? Iso nga uray kasanaw arurod na ken ka. Di na ka makabel. Ngamen, ammo na ama diti agdangran iti pada na atao. Takasta ti na isursuro ken kuana sipon ubeng. Iso nga ita, Susan, agbalbaliw kan. Agbalin kan anainbag nga asawa, tapno maipanakkel na ka ti asawam. Anita, inmayak dito'y balayo. Ta umayak agpakawan. Han? Agpada kayo kan ni Nana Ikyang, itimbalakad kanya. Kat nakaamirisak itan. Isong sorry Awan day jayan. Sorry talaga, Anita. Ay, mabaina ka talagan kan ka. Lipata mo day jay manang Susan. Iso nga ita, aramidak dagiti balakad yo kanyak. Ta isumot ti husto. Ay, wingag paiso. Nagalas ti ugalik. Manangi mo na ka talaga. Manang Susan? Awan mo't napanagna ka babae nila kay ko. Ngam, agim imo naklata. Iso nga ita, agbalbaliw akon. Nagdalos dito'y balaya. Nakasilsilang ti datar. Mayata. Nagbanglupay dito'y balay. Kwa. Aguri ka man bakit? Kadigdigos mon sa. Sakit. Ne. Nagpintas ka itan iti panagkita ka. Ay, sus! Sumardeng ka man. Ay na. Siksi ka ita. Sartengan nakman lakay. Alakit din. Ingka agpeles, tamangan tayon ton. Ha? Kabayatan ti panaginanam, isaganak ti taraon. Ha? Oh, apay mas daw ka dita. Kwa. Ngamin, sabali ka itan bakit? Awan matan ti mangag ko nga ungat kan ka. Jak matan mangag kan ka, anapanak nagbabae. Kwa, sorry lakay. Ngamin, kasta ti ugalik. Sana ka maipanakkel nga asawa. Ha? Wala kay. Agbalbaliw akon. Basta ikarim talaga nga awan babaem. Awan mo ta talaga. Ay, agyaman ak kas talakay. Kan may sa kasano nga agbabae ak ngay, kat nagpintas ka itan bakit? Nagsiksikan dupay. Ay na, manayunan ti anak tano kasta. He? Ay na, no kanayon kumakasta ka, di na nagsaktayo kuma. Manipod ita, agbalbaliw akon. Tati kayat ko, maipanakkel-nakmet nga asawa. Uwan kasta mo ti kayat ko. Pakawanan naklakay. Agbalbaliw akon. Tapno naragsak tayo kadagiti anak ta. Bakit? Kayat ko nga aramidon tayo na kunakanyak ni Anita amay sa pagsasao. Tinaimbag nga asawa, iso ti balangat nila kay na.
Bakit? Wen lakay. Agbalinak mo't anasaya at nga asawa. Kan ina dagiti anak ta. Iti kasta, maliklikan ng ti apa. Kan ti kayat ko, naragsak ta nga agasawa. Ditan gagayem tinaggibusan ti pakasaritaan tayo ita, anaadaw iti pagsasaw akunana. Tinaimbag nga asawa, isu ti balangat nilakay na. Tampok ditoy programa tayo. Kas talatibyan! Insurat para iti radyo ni Virgie Putlay, iti mat direksyon Teresa Calay, musika ken computer recording technician Mark Molag. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540 kanda ito'y nga estasyon. Kas talatibyan! Agyaman kami itin kay Panang Tarabay.